Enggak, maksudnya pemainnya. Oh, enggak sampai di 10 menit, ganti sih. Rebut kembali kejayaan itu, kami rindu di masa itu. Sejarah berbicara. Thank you.